Hola! ¿Cómo estás, chef? ¿Cómo estás? Wow, Hector! Bob blwyddyn, mae yna dros 16 miliwn o dwristiaid o Brydain yn teithio i Sbaen ar ei gwyliau, a llwyth o Gymru yn ei plith. Ond tra bydd lot yn tycio mewn i all-inclusive buffets ar y Costa del Sol, dwi ar daith i ffeindio peth o'r cynnyrch a'r bwyd mwyaf next level yn Ewrop. Mae hwnna yn edrych yn really weird, ond fe weithiau y pethau mwyaf weird, di'r pethau mwyaf blasus. Fel Cymro sy'n caru bwyd, dwi reit gen fi gynnes o hunaniaeth bwyd Sbaen i gymaru fo ni'n Nghymru. Croeso i Barcelona, man. Mae'n boeth yn y dedyn! Diwylliant bwyd bywiog ac amrywiol o ardal i ardal, a pobl sy'n angnerddol am ddathlu cynnyrch, cwcio a bita. Wow! Paella. Molte gracias! O Santiago de Compostela i Barcelona a Palma. Fyddai'n hwcio fyny efo chefs traddodiadol a rhai newydd sy'n gwthio ffinia. Incredibly. Sut ti'n fod i disgrifio blasus fyma ar teli? Ti'n methu, no? O, da ni yma Cerys. A'n cyfarfod Cymru sy'n caru'r wlad ma. Arriba. Dwi isio blasu bob dim a teimlo cariad, calon a genaid Sbaen. Delicioso. Brathiad ar ôl brathiad. Yeah. Ar y daith anhygoel ma. Lwme! A llenwi mol, ia. Dwi'n llawn dob. Ond dwi'n isio ffeindio nhw ddim bita mwy, so... No way. So mae'n haethu'n cychwyn yn rhywle o'r enw Galicia. Rhanbarth o Sbaen di Galicia, a mae'n cael ei nabod fatha'r seithfed genedl Celtaidd. A mae yna derflun ma sy'n danos hynna. Oli cool di hwn. Dych chi Galicia fa ma, Werddon, yr Alban a Cymru. Dwi'n meddwl na draid i fod, ond ydych bach dda neidar efo wings, di. Ond ta waith am y cerflun, ia, mae tirwedd Galicia yn debyg iawn i Gymru. Mae'n glawio lot yma, a fatha ni, maen nhw'n siarad iaith eu hun fyd. Galiseg yn ogystal â Sbaeneg. Dwi wedi bod yn trio dysgu chydig bach o'r ddwy, so gawn ni weld sydd eithi, ia. Prifddinas Galicia di fama, Santiago de Compostela. Bob blwyddyn, mae yna dros 300,000 o bobl yn cerdded drwy Galicia i'r gadeirlan anfarth ma, ar ber yr undod crefyddol ar y llwybr El Camino. Ond dwi'n yma am resymau crefyddol. Dwi wedi dod i hel y mol, ia. Mae yna doman o fwytau bach cŵl ar y llwybr ma, a dwi wedi dod i un sy'n rili werth stop, medda nhw. Meson de Crecente. Yma, gei di bryd rili rhad a meithlon. I gyd i cwcio gan y merched old school ma. A'r bobdy tân sydd dros ganrif oed. Hola! Adelante, Cris. Son Chris, ¿Qué Loli! tal? Hello, sut wyt ti? Bienvenido. Cuero, comera, increíble comida, Loli. Claro, sí. Sí. Puedes comer todo esto. ¿Qué te parece? Ia. Anhygoel. A bron bob dim mae Loli a'r merched yn gwcio yma yn dod o'i ffarm. Fatha'r beef, ciwion ieir a cheiliogod, porc a llysia. Dim food miles y fama, ia. A maen nhw'n iwsio bob rhan o'r anifal fyd, fatha'r pen mochyn ma. Dos na'm byd yn diwast. Ella es la abuela. Haia, sut ydych chi? Hola. Loli, danos beth ti'n cwcio? Sí, te enseño todo lo que yo cociné ya. Mira, esto es pollo. El gallo de corral. Ya lo tienes que ver luego. Iawn, ta gynna fi rhywfaint o syniad be mae'n cwcio fama. Dwi'n rili dall be mae'n dweud, ond dwi yn dall hefyd. So, ceiliog, pimenton, ionod, saffron, ali lliw melyn ar y ceiliog na. A eto ceiliog just o'r cae drws nesa. Faint o cwl dyn. Sopa, la sopita del cocido. Sopa, sŵp, cawl. A mae hwn yn gwneud efo broth y pen y mochyn. Wow, si. Sí. Wild boar, mochyn gwyllt. Salvaje, sí. A mae gŵr Loli yn hela fyd, so fo sydd wedi lladd y mochyn ma, mochyn gwyllt ma.
Y aquí la verdurita y el chorizo. ¿Qué te parece? Cabbage. Chorizo mío. Ar ôl cerdded milltiroedd. Sí. Be, gei di well na hyn, Lily? Sí. Si, Lily. Dwi'n methu disgwyl bita. Bueno. Bueno. Mae'r lle ma'n boblogaidd efo cerddwyr, ond mae'r locals yn lyfio'r lle ma fyd. So mae'n gorau bod o dda, yndi? Hola, ¿qué tal, Chris? Aquí viene el cocidito, Gratinias. jabalí. Esto es el gallo de corral. Lot o fwyd, dwi'n meddwl mae bob dim yma fan. Dwi'n gorau ein napkin. A dwi'n bach o gwyn. A dwi'n am mynd am y ceilio di gychwyn efo, chos dwi'n rioed di blasu ceilio ar y blaen. O, mae'n jyst yn toddi, mae'n jyst yn disgyn i ddarna. Waw, un brathiad o ceilio, dwi'n meddwl na beth bita chicken normal eto. Mae mor difyn, mae'n jyst yn holl o stynu. Nawr ni rong, mae'n mwy o fwyd. Cocidito. Hwn di'r ciwiar bach. ¿Qué tal? Hwn ydi fi, jyst bwyd da. Cynnyrch anhygoel, cynnyrch lleol, bod dim oedd rhyw llain a can llath i ffwr. Faint o special dyna. O'r wild boar. O, wild boar. Delicioso, delicioso. Waw, waw. A mae eista yma yn bita llwyth o bwyd meithlon anhygoel. Trwy'n ei cymffon, dim was, bod nhw'n eisiau'r pen, yr eslir i'r gyd, mae'r blas yna i gyd dod allan yn y stocks, yr sauces. Fel mae sy'n meddwl o Cymru can mlynedd yn ôl. Pan dyn nhw'n efo restaurant yma yn Cymru, sy'n serfio bwyd traddodiadol o back in the day. Dyn nhw'n cadw traddodiadol fel mae i fynd, Mae'n special. Iechyd da, saluta. ¿Así está bien? Mwah. Gratinias, Loli. Mae hwn yn Aquí. anhygoel. Luego postre. Boísimo. Byddai am spel yn bit hwn, dwi'n So, ar ôl blas cyntaf, o bach i ni yn y farchnad. Bet, dwi'n hollol bysyn. Pulporia Abastos. Wow. Yes. Un o'r bwydydd môr mwyaf poblogaidd yn Galicia di'r cradur efo 8 coes, yr Octopus, neu'r pulpo. Ac yma'n Pulporia Abastos, mae Anna'n cwcio nhw ffres bob dydd. Hola. ¿Cómo estás, Ana? Muy bien, gracias. Bendigedig. Siwr o fod maen nhw'n mynd drwy lot o pulpo fan hyn. Ti wedi cael hwn o blaen? Unwaith ar pen blwydd fynd Barcelona. OK. Atgofion melys te. Ond ges i'n experience o hyn o cael ei prepio straight o lawn fi. Oedd o'n just barod, so. Wrth gwrs. Mae fe'n neis i weld. Incredibly, Anna. Yn syml iawn, mae'r pulpo'n cael ei ferwi mewn dŵr halan cyn ei dorri'n ddarna bach. Sprinkle o halan môr, pimenton lleol sydd basically fatha paprika, a llwyth o olive oil. Perfecto. Gratinias. Gratinias. Can we ordro diod? Vinito van a querer, Sí. claro. O, wow, fabulous. Dwi'n lyfio'r service yma'n Galicia. Gratinias. Perfecto. Gratinias. O, amdani. Iechyd da. Iechyd da, brawd. Pulporia. Wow. Abastos. Ai pobl sydd wedi trio octopus adra. Dwi'n meddwl, mae'n blasu mwy o chicken a porc, mwy na Ie, fish. ie, ie, odi, ie. Mae'n really meaty. Mae texture'n real neis da fe. Mae fe'n teimlo'n neis yn y gig. Tamed bach o braster. Ti'n gallu teimlo o braster No, bach? dwi'n lyfio. Mae fe'n mor neis. Serious o'n iawn, i fi, lle fydd yma sy'n anna'n recognition and awareness bod nhw'n special anhygoel. Beth arall sy'n angen arna ti? Ond mae o, dwi'n bach yn crazy yn dweud, mae octopus, mae o 9 bren.
9 bri. Maen nhw'n o'r creadurau mwyaf intelligent yn y byd. Maen nhw'n gallu newid lliw, newid patrwm. Yep. Ond, mae o'n blasus AF, met. Allai aros fan hyn trwy dydd. Dwi'n meddwl, met, ti'n un peth, ti'n chef, ti'n bita'r math yma, a mae'n ysbrydoli chdi. Dwi'n rili eisiau cael go yn cwcio pulpo ar y tân. Pryd chi'n rhoi ar y grill, mae'r parts tenen yna, maen nhw'n mynd fel crackling bach. Crispy. Bach tân, mwg, Yes. mwy o gwyn. Nôl yn y casa. Ie. Ie? Perfect, mate. Awn ni'n ffeindio pulpo i cwcio? Ie. Yes, braw. Waw. Goffa nhw'n hwnnw, Ie. Nôl y sôn, mae pobl Sbaen yn bita dros 33,000 tunnell o octopus bob blwyddyn. So diwm yn anodd dod o hyd iddyn nhw mewn unrhyw siop ysgod. A Miguel di'r boi i gael gafal ar rhai o'r rhai gorau yn y farchnad. Hola, Miguel! Hola, Miguel. ¿qué tal? Uno pulpo Galician. Un pulpo. Por favor, Miguel. Hey. Oh, big boy. Wow. Un pulpo ahí. Nice. Fresh. Un pulpo. Pulpo in a bag. Ahí está, un pulpito. Gardenias. Gracias. Miguel, ciao. Muchas gracias a vosotros. Yes. Yes, come on. Wow, yes. Right, it's cutting off. Dwi wrth y modd yn cael lle gwcio pan dwi dramor, felly dwi wedi rhentu'r hen casa cwl ma, a mae Rodri a fi am gwcio'r octopus gathon ni yn y farchnad gyna. Yes, Rodri. Right. Ti'n cael gegin? Yeah, mae'n class. Rhyw 80s Galician, ynddi? Yeah. Da ni am barbecueo'r bad boy ma, ond gynta, da ni am berwifo mewn stoc efo lemon, garlleg, nionod a dail be, fel bod o'n dendar neis. Oedd e rhywbeth o ffilm Alien, ynddi? I gyrdio'r coesa, ti fod i ddipio nhw yn y dŵr gynta. Ni'n jyst rhaid rhyw dync bach, ddo ti'n rhoi hynna'n cyrlio syth bin. Wow. Un arall am look. Wow. A fewn eich di, met. Ni'n rhoi dim bach o tatws ar y pwysau fel lawr. Dwi'n pwysig cadw fo'n submerged, ynddi? Yeah, of course. Llwyth o parsley ar ei ben o. Os with dda. A ceiad arni. Ar ôl hanner awr yn y stoc, Wow. mae'r pulpo di traws newid. Ac yn barod am y barbecue. Met! Ond dim yn dywydd barbecue, ia. Ma' nhw'n dweud mae'n twydd Galicia fatha Cymru. Mae'n stido fo nhw. Iawn ta. Prepio rhywun o'r salsa. Salsa Galega. I fynd efo'r pulpo ma, da ni am wneud salsa galega, sy'n gymysgedd o nionod, tomatos, stoc o pulpo a chorizo lleol. Mae'n ni. A da ni roi'r tatws o'r stoc yn y badall fyd. Does na'm byd ym diwast y fama. Just creu gwely. Just creu gwely bach. Dod off y tân. Gyda chili o tam ar pulpo'n barod, e? Wan, amser i baratoi'r octopus. Sbia Wow. ar un o'r tentacles. Mae'n edrych yn class. A'r cross-section, y cig, y brastar, y croen. Yeah. A mae'r suckers mae gyd jyst yn mynd i caramelisio, mynd yn crunchy, crispy. Chydig olew ar y coesa, ac ar y tân a nhw i sizzlo. A'i gadw nhw'n juicy, dwi'n beistio nhw efo dail be a'r stoc. Spank, spank, spank. Nice. Oh, man. Fi'n neud hwnna ar blaen. Allai cael go? David, spank away. Woo! Oh. Mewn ar coesa i badall y tatws a'r salsa galega, cyn gorffan efo parsley, croen a juice lemon. Yes! Wow. Mae hwnna yn edrych yn amazing. Mae fe ar oglin clas, mae fe'n edrych yn clas. Mae rhaid ni blasu. Mae'n reit emotionals, di. Dwi'n bod yn breuddwydio am cwcio pulpo yn Galicia. Mae hwnna'n celf, hwnna. Celf. Reit. Mae'n crwch hwnna off o fydd yn darn juicy o pen. Sut o dde? Met, dwi'n mynd i ddeud yn byd, ond ti'n cael hwnna'n cech, di. Wow. Mae'n cyd, li. Cyd solid, ti'n gallu cymryd
blas, gallu cymryd mwd, gallu cymryd tân. So, oedd hwnna'n tân ffyrnid ar hwnna am ryw 5 munud da. Ond mae'r blas yr octopus dal yn disgleirio, dal yn sgleinio. A mae'r chorizo jyst i toddi fewn i ryw liquid Galician umami. A ta be, yn y marchnad heddiw yn y Pulporia, oedd yn special iawn cael y pulpo, diberwi, sprinkle bach o pimenton, halan, olive oil. Ond rhaid i fi ddeud de, mae hitio fo, fydde bach o tân a mwg, sizzle, spank, spank, spank. Just mynd o fi'r lefel nesa. Honestly, mae hwn yn absolute class. Waw. Ar ôl y pulpo banning na, oedd hi'n amser am ddrinc bach i gynesu'r cockles. A mae yna ddiod arbennig iawn yn Galicia sy'n llawn hyd a lledrith. Iawn, met. Gle fi surprise bach i chdi fan. So oedd rhaid ni'n cael blas bach, doedd? Waw. Paid o poeni, dim strip club di o, dwi ddim yn dreud strip tease i chdi. Beth yw hwn? Yma, mewn basement digon dodgy i'r olwg, mae'r dewin yma yn creu diod meddwol o'r enw Queimada. Buenas tardes. Buenos tardes. Vamos a hacer una queimada galega. Mae rhai yn deud mae'r Celtiaid ddath ar traddodiad yma i Galicia. Ond dwi erioed weld dim byd fel ma'n Cynarfon, de. Todas las instrucciones. A fod y swyn sy'n cael ei adrodd cyn i yfad fod i byr o'r enaid. Perfecta. Mae hwn yn creepy magic show, di. Yeah. So ar ôl roi lyfr ar dan, mae'r dewin yn mynd ati i greu'r diod yn ei bowlan draddodiadol. Gynta, oren a lemon. Wedyn ffa coffi a llwyth o siwgr. A llwyth o alcohol rili cry. Cyn i'r holl beth cael ei roi ar dan. Yn includio fo. Wbeth sy'n ni'n recomendio, ia? Ti'n iawn, met? Beth sy'n mynd ymlaen? Sy'n watcha curtains o, met? Dyna sy'n ti'n edrych pan ti'n coginio. Yeah, flame basting, baby. What a dyn, washi. Gratinias. Yo voy a hacer el conjuro, que dice así. Muchos coruchas, sapos e bruchas. Demos tras no sé de años. L'húmeda santa compaña. Queimada. Fe ni'n mynd i fed hyn nawr. Gratinias, dewin y tân. Dewin y diod. Iechyd da. Chi da, dewin? Salud. Mae'r sip cynta fod i atal ysbrydion drwg. Boeth, mae fe'n gri. Ti'n gallu blasu y coffi hefyd. Yndwt? Mae'r ail fod i llaid y feddwl o'r ragfarn. A mae'r trydydd fod i roi angerdd yn dy enaid. A fedrai gredu hynna, ia, achos mae'r stwff ma fatha rocket fuel. Ia, paid a smasho fi, met. Nes i ddeud, o'n i'n rhodri am surprise, do, a na chdi surprise hwnna. A mae cael un sip o'r Queimada na, trwy fi teimlo yn amazing. Hitio fi'n galad, teimlo'r Celtic connection. Wrth y modd o fe Galicia. Waw. Nes ti wele roi y tan yn ei gig? Do, oedd o'n dwrno i gyd, oedd o'n llyfr Queimada o'r llawer. Dwi'n teimlo'r meri o'n de. Ie. Ond yn ogyn da, nes i'n hitio'r bars efo'r rods. Ges i welu cynnar. Chos o'n i'n hollol excited i ddeffro ben bora i gyfarfod y chef yma. Lucia Freitas. Mae'n un o chefs enwoca Galicia ac yn creu bwyd rhyfeddol yn ei bwyty seren Michelin a Atafona. Hola, Lucia. Bienvenido a casa. Mua. Miña casa, tu a casa. O, gratinias. O, ddillynia, cool. Mae Lucia'n superstar yn sîn fwyd Sbaen, ond yn addurno'r walia yma, mae lluniau o'i superstars hi. Y merched sy'n cynhyrchu a'n gwerthu'r bwyd mae'n baratoi yma. Merched mae hi'n meddwl sy'n mor bwysig i ddiwylliant bwyd Galicia, ond sydd ddim yn cael digon o gydnabyddiaeth. A cyn i fi cael pryd yma, da ni'n hedio i'r farchnad, lle mae lot o'n nhw'n gweithio. I nôl cynnyrch fydd hi'n gwcio nes mlaen i fi. Toda carne, tenemos cordeiro tamén. Buen día. Muy buen día. Mae di adeiladu perthynas glos iawn efo merched yn y farchnad yma dros y blynyddoedd.
Glythinias. Oedden nhw'n helpu hi tra ddi fam ifanc a'n stryglo cadw'r bwyty i fynd. Felly, maen nhw fel teulu iddi. A rwan mae'n talu nôl drwy cefnogi nhw. Dwi'n lyfio, mae Lucia efo VIP, straight fewn, no box. Be bynnag mae isio, hyd i'r brenhines o Santiago. Wow, ali arno. Nes fel mae macro allan mor dda, mae'n stiff. Firm i'r touch, mae'r llada'n sgleinio. A rodli fel y môr. Anhygoel. Ali seis yna, yna big boys fe yma. Yna macro mawr o yma. Vámonos. Lucia, dwi'n caru mynd drwy siops efo chdi. Efo Llond dilo, da ni'n hedio nôl i'r bwyty. Sy'n mae Batman drwm fydd. Chobe. Lle mae Lucia a'i thîm mynd ati i ddefnyddio'r cynnyrch i dreu tasting menu special just i fi, cyn i'r lle agor. Ti methu talu am hyn, de? I ddechrau, dathliad o lysia. Rhei di codlinio a rhei yn amrwd. Just y cynnyrch, the star of the show, to. Salad, dwi'n rhoi gweld salad yn popio fel ma'n cerdro ymlaen. A sbia ar y beetroot ma ta. Rhei di rhostio'n ara, a cwmwl o beetroot ar ei benno. Rwy'n mynd i fi o fireboard back in the day. Candy floss mawr. Dwi'n gael dim bach o bod dim raid. Da chi adras yn bita beetroot pitlo, crinkled cut allan o jar. Oli be mae Lucia yn edrych beetroot. Na, dwi'n rhoi cael macro allan tatws fel o blaen. A mae'r bwyd dal i ddod. Platiad ar ôl platiad sy'n chwthu mhenni. A dechrau bod fi erbyn o'n dwi'n really boi fine dining, t'wa. Ond seriously, dwi'n recomendio pawb yn y byd dod i fyma, iawn. Chos ti'n just yn bita bwyd anhygoel, ti'n bita cynnyrch anhygoel, ond ti'n bita darn o Lucia, stori hi, taith hi, o stryglo pan fy'n ifanc, a'r hen ferchaid yn y marchnad, t'wa, edrych ar ôl hi. Ma' hwnna'n powerful. Ma' hwnna di un o'r experiences bwyd gorau drwy'r ddal. Lucia, genius. Diolch o galon, diolch o galon. Yma, ar ochr orllewinol Galicia, mae môr yr Atlantig yn taro ar y creigiau. A mae yna fwyd môr sy'n wrth ei bodda yma, percebes. Mae'r cregyn môr rhyfedd yma yn delicacy rownd y byd. A maen nhw'n rili drud, chos boi'n gêm berig i hel nhw. Mae yna bobl yn marw'n aml yn trio casglu nhw ar y creigiau. Ond mae'r ddynas yma, Concha, yn gwybod yn union lle i droedio. Mae'n hel nhw i Lucia Freitas nes i gyfarfod gyna, a mae Lucia di gaddo cwcio be mae Concha'n helu ni heddiw. Cool ta be? Wow, hola Concha! Buen día, Concha. ¿Qué? Buen ¿Cómo día! Muy vos percebes. Oh, muy bien! fue? Señale con que lo sacas. ¡Ay! ¿Y qué? Yes, meina, air meina, werth fortune. Non Bueno, quedaría, ahora- mira, quedaron aquí máis. Oh, yeah, werth Mira. 20 quid ar y Mira llawr. los pises. Ahí. Máis. Di ristio bywyd hi'n hel perthebes a da ni'n dod o'r llawr. Dai. Efo Concha ddim rhy hapus bod ni wedi dwllwn y perthebes drydfawr. Mae Lucia yn mynd ati i cwcio nhw. A dwi'n lyfio hyn. Mae Lucia yn cwcio perthebes cyntaf fi erioed trio. So, vamos, Lucia! Vamos. Yn syml, mae'n berwi nhw mewn dŵr môr. Ffenol y môr a deilan be. Vamos a deixar, cuando ferva, unos 20 segundiños, un minutiño, porque son bien grandes, ¿vale? Sí. Ar ôl i berwi, dwi'n barod am fy mlas cynta. A dwi'n gwybod, mae hwnna yn edrych yn really weird, ond be weithiau, y pethau mwyaf weird, di'r pethau mwyaf blasus.
Mae hwnna'n anhygoel. Blas o'r môr. Mae di bach fatha mussel, razor clam, juice yr oyster. Hwnna di'r type o vibe. Salute. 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 A ti'n sycio pen y percebes, ti'n neud o'r rong iawn, ti'n gorau sycio'r pen fan'na mae'r blas. Mucho suco, mucho sycio, ie? Mucho sycio. Hwnna ydy'r bwyd môr gorau dwi rioed i dal iawn, a ma' hwnna'n peth mawr i fi. A fatha fi, mae Lucia wrth ei bodd yn cwcio dros dan a mwg. Lume. Lume, fantastico! Lume di'r gair Galiceg am dan. Felly cyn i ni fynd, da ni'n cael trio rei sydd wedi cael barbecue bach. A'i sbreio efo stock mussels a garlleg. 2 funud yn ôl, si trio'r bwyd môr gorau, si roed 1 keg fi, a wan, mae hwnna di topio fo. Bach o tân a mwg, stock o mussels efo garlleg, gran a môr, cariad mawr. Waw. Special iawn, mae'n special. Y pethau bach, ia, Grathinias yn meddwl y pethau bach. Grathinias. Grathinias. Ti'n methu mynd mwy ffres a hwnna trysor, oedd hwnna'n trysor yn ei ffordd lle ti'n treifio fo. O, teimlad da. Dwi'n gwneud ryw spin bach. Percebes spin. A dwi'n mynd i cario ymlaen spinio, tan dwi'n mynd yn dizzy. A dwi'n mynd allan o shot. Boom! Nesa ar yn haith yn Galicia, dwi wedi dod i Betanzos am un o'r glasuron bwyd Sbaen. A mae yna Gymraes yma sy'n gwybod union lle i fynd. Yo, Angharad! Haia, Cristi iawn. Ti'n iawn? Ffansi dod rwy'n o Cymru, yma? Iai. Neis cyfarfod chdi. Ti'n mynd i fi am rhywbeth bach special i fita wan? Ie, meddwl mynd ati am tortilla. Oh, yes. Ie, ffansi fe? Tortilla, let's do it. Right, dawn i dde. Ie. Gyda'r mynd, lawr ffordd So, Angharad di hon. O landeilon wreiddiol, mae erbyn hyn yn galw Sbaen yn adra. A mae'n gwybod union lle i fita yma. Nawr ni'n mynd i Casa Miranda. Cool. Ie. Ar ôl chdi. Diolch. Casa Miranda. Hola. Hola, buenos días, Hola, Pepa. buenos días. Encantada. Hola. Hola, ¿Y yo este es Pepa. Chris? Hola. Hola, Chef Pepa. Son Tenemos- Chris. Ya te Tenemos explico. muchas ganas de probar tu tortilla. ¿Podríamos Ay. comer? Bueno, pues voy y la hago rapidísimo. Sentáis si queréis. por Genial, aquí. Dani, estoy veniendo. Voy y la hago. La Gracias. preparo enseguida. Mae Casa Miranda yma'n Betanzos yn cael ei nabod fatha'r lle gora'n Galicia, Sbaen a'r byd yn ôl y sôn am tortilla wy traddodiadol. So, beth sy'n neud tortilla Pepa fyma'n wahanol i'r tortilla sy'n rest o Sbaen? Ie, cwestiwn dda. Wel, mae'r tortilla Espanyola yn Sbaen. Weithiau maen nhw'n cael ei gyda winons neu bidos. Mae'n dibynnu bach o debate rownd hwnna yn Sbaen. Ond fan hyn yn Betanzos, mae fe'n strictly heb winons, just oia a tatos. A ble bynnag ti'n mynd, ti'n gofyn am tortilla Betanzos, mae'n wastad bach fwy squidgy, yn soft yn y canol, bach yn raw, a mae'n lyflu. Melting in the middle. Mae Pepa di cwcio miloedd ar filoedd o tortillas yn ei amser. Yr OG tortilla master, ia. A'r gyfrinach i'r tortilla perffaith medda Pepa di 10 wy a 2 felynwy. Dwi'n cael go yn cwcio tortilla yn ôl adra, twad, a mae'n reit galad, a mae'n methu disgwyl cael un efo'r melynwy yr rhedag, oedd y cwstad. Ie, na, edrych. Mae'r tatws sydd wedi coginio rhywfaint mewn olive oil yn cael ei ychwanegu at y wya, a'i cymysgu'n dda. Cyn mynd mewn i'r badall ffrio. Ac ar ôl chydig eiliadau, mae'n cael flip a'i adael i orffan coginio. So am faint ydych chi byw yn Galicia? Ie, o'n i arfer byw fan hyn am 2 blynedd. Waw. Ie, des i fan hyn am gwaith. So ni'n gweithio yn Ocê. byd pildrod. So ie, gweithio yn VAR. Ocê. Ie, ni'n gweithio yn Deportivo La Coruña, yn Celta Vigo. A enjoyo bywyd yma? Ie, joio mas draw, byw ar lan y môr. Bath yn debyg Gymru, nag yw popeth yn gwyrdd. Bwyd well. Bwyd yn hygol, ie. So ffili cwyno. A sôn am fwyd, mae'r tortillas yn barod. Ww. O, que rico. Waw. Gracias. Grathinias Pepa. O, diolch yn fawr iawn, Pepa. La tortilla de Betanzos tiene que llorar.
Be oedd Pepa dweud? Bod tortilla de Betanzos goffod crio. Gorfod crio? Fel t'mod, y wy. Dwi eisiau crio dadra o hapusrwydd. Esta llorando de alegría, Pepa. Con bara'n dod, lovely. O, bara? Bara special o Galicia fyd. Stret fan o dde, stret fan o dde. Hwn yw'r tortilla gorau sy'n gael. Mae hwnna yn crio, mae hwnna yn crio li drip, drip, Ydi. drip. Cyn i fi dweud yn byd, mae'n cymryd brethiad arall. Mae hwnna'n special. Nice. Waw. Droed gael dim byd fath o fo. Dwi'n sy'n lyfio chefs o Pepa sy'n cadw fo'n syml, ond mae'n mor cymaint o genius a skill tu nôl y symlrwydd, to. Dwi'n rioed bod mor buzzing am omlet. O, ti'n cael dy omlet? Dwi'n mynd i... Dwi'n mynd i... Yn yw'n tynnu di mas nawr. Pepa. Aquí estoy. Pepa. Muy bien, muy bien. Está muy rica. Está increíble. Increíble. Dwi'n dara di hegi, chdi. Increíble. Dos potencias. Dwi'n blasu cariad chdi mewn bob brathiad. Dwi'n lyfio fo. Dice que sabe el amor con quien cocinas. Wow. Hwna'n anhygoel. Werth trefili bob cam am hwn, dwi'n credu. Diolch masif am dod o fi yma. Dim problem o gwbl. Dylen ni pob dydd, os gallwn ni. Yndi, mae Galician llawn o fwyd clasurol, fatha'r tortilla anhygoel na. Ond mae yna un sy'n fwy enwog na unrhyw un arall. A ni di ffeindio cerflun ohono fo yn eglwys gadeiriol anfarth Santiago. Wan hwn di'r rheswm dwi dod i'r gadeirlan ma, un o'r cofnodion hynna yn y byd o empanada. Mae'n dyddio'r holl ffordd nôl i 13th century. Faint o cool dyna, ia? A ti'n meddwl, dwi'n rili boi crefyddol. Ond ia, empanada, lyfio fo. Yn debyg i pasti mawr, oedd y penrhynion oedd yn dod i'r eglwys yn arfer bita empanadas. Bwyd handi on the go, ia? A dwi ar y ffordd i hen fecws draddodiadol, neu panaderia, i gael fy mlas cynta. Yo! Hola. Bon dia, Maria. Hola, Son Chris. son María. ¿Cómo estás? Ven, vamos a hacer empanada. Yeah, cuira, empanada, galica. Sí. Sí! Vamos! Mae Maria di bod yn popi empanadas yma am dros 30 blynedd. So mae'n rili gwybod be mae'n neud. A ti'n meddwl fi'n ffyn am gwachad dilo pobyddion yn gweithio fo toes. Dwi'n bach o fetish weird, dwi'n meddwl, ond dwi'n lyfio fo. Mae am wneud 2 empanada clasurol i fi. Un efo scallops a llall efo bacalaw, sef cod hallt efo sultanas ar ei benno. Ella mae swnio ddim bach rhyfedd cael sultanas efo cod, ond... Ie, golchi dilo, Maria. Ond ta be, mae'r cod yna, bacalaw, mae hwnna'n cod hallt. So to fydd y sultanas yn adio melusrwydd. Mae'n gorchuddio nhw efo ceiad. A dyma lle mae arbenigedd Maria yn rili dod i'r amlwg. Waw, ta chi dweud efo sgil Maria, mae wedi gwneud miloedd ar filoedd o empanadas. Mae'n gwneud y crimpio edrych mor hawdd, to mae hwnna'n cymryd lot o sgil. Ia, Maria, a fela sut ti'n gwneud empanada galega? Peña por forno. O, Mae fforno Maria yn gan mlwydd oed. gran fforno. Gran forno. A mae gen efo olwyn anfarth sy'n symud yr empanadas yn agosach at y gres. Cool ta be. Dwi yn caru'r popdy yma, mae mor cool. A ti'n gweld y carad yn fo, dwi'n yn bumpy, dwi'n yn smooth, to. Mae'n achos mae'n gweld llwyth o action. Ie, fatha fi. Da, dwi'n gweld. No sé o que dice, pero bueno. Será ben. Ar ôl 25 minutos, neu 25 munud i chi a fi, maen nhw'n barod i ddod allan. O, perfecto. Maria, Bacalao con pasas. gracias. Crisp da, mae'r toes dal yn meddwl ti fel. Waw. Mae'r cod hatra, a mor meddwl. Mae'r sultanas yn melys neis. Mae yna ionod di caramelisio nhw hefyd. O. Gai ti o llall wed? Sí, sí. Ia, ia.
Wan, dwi'n rili edrych chwaer ar y mynd yma. Tamburinyes. Tamburinyes. Y scallops am mor meddwl am mor tenda. Increíble. Delicioso. Anhygoel. At be da ni'n dall yn gilydd. Ond ar iaith o bwyd yn Universal, mae pawb dall bwyd da. Si? No sé què dir. Maen nhw'n cymryd beef yn really serious yn Galicia. A mae yna lot o chefs yn honni, mae beef Galicia di'r gorau yn y byd. So beef amdani, ia. Dwi wedi hwcio fyny efo Lucia eto, chos mae wedi daddo mynd â fi i gefn gwlad. I ddangos i fi beth sy'n ei beef Galicia mor dda. Increïbles. Gynta, mae'n mynd â fi ffarm ei ffrind Javier i weld y creaduriaid anfarth ma. Uch Galicia, a'r enw ar nhw fama, di Real Boy. Tro cynta fi erioed gweld Real Boy. Real Boy. Real Boy a ti Real Boy. Ma nhw Real Boy, dwi Real Boy. Majestuoso. Majestuoso. 6 años y medio. Wel, so fi'n chwech a hanner oed, a maen nhw ond yn bita'r gwair, a'r bloda, a'r herbs yn tyfu o'r ceia yma. Maen nhw'n hollol relaxed, hollol chilled. Mae Javier yn cael hyn fath o teulu, edrych ar ôl nhw fath o teulu. Podemos nos acercar a ellos, eh? Imos. Waw, dyna fynd fewn? Wan, yng Nghymru, fel rheol, mae'r beef da ni'n fita yn ifanc iawn. Mae'r gwarthaig yn cael ei lladd am gig pan dyn nhw'n rhyw 22 mis oed, ond fydd hein yn cael ei lladd tua 7 i 8 oed. Dwi ddim yn ffansi ffeit o fi na un, Na, met. Dy poeni dwi'n ofn chdi mwy na ti'n ofn fi. Mae'r ffaith bod hein yn byw mor hir yn rhoi cyfle i flas difyn ddatblygu yn y cig. Ac ar y ffarm yma, maen nhw'n troi'r cig mewn i chorizo difygu, a mae Lucia yn defnyddio hwn yn ei bwyty. A mae gwragedd y ffarm di roi dipyn o sbred allan i ni yn ei hen fecws. Chwarae teg iddyn nhw, ia? ¿Qué? ¿Chorizo de boy? Wow. De Real Boy. Wow, Real Boy. Sa ddim additives na chemega o gwbl yn y chorizo yma. Just mwg a cig. Seriously anhygoel. Perfecto. Ond, di Lucia heb orffan eto. A nesa'r ein taith beef, mae'n mynd â fi at Hector. Hector! Go, Hector! Hola! ¿Cómo estás, chef? A mae'r boi ma'n un o chef steak gorau Galicia. Yma, ar fferm y teulu, mae Hector yn cadw gwarthaig enwoca Galicia, y Rubia Galega. A mae'r rhain yn cael ei nabod am gynhyrchu beef mwyaf blasus y byd. Iawn, Matt. Trodi mawr, oed? Ond ar y fferma hefyd, mae yna gegin tân hynafol, sy'n heb newid ers dros 300 mlynedd. Wow. Yma oedd cyndeidia a chyneinia'r teulu yn coginio i beef. A mae Hector di gaddo cwcio un o'i signature dishes i fi. Steak tartar efo mer estyn. Y lo hacemos con una picaña. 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 Picaña un poquito madurada. Wow, okay. Más sabor. Mira. Oh, smell. Mae Hector yn rhoi'r asgwr ma syth ar y tân. Ac yn sleisio'r beef yn dena cyn i dorri fo'n ddarna bach. Chydig o halan, shallots di torri'n fan, capers a gherkins. Wedyn ar gyfer y sos, mae'n cymysgu mwstad Dijon efo melynwy, Worcestershire sauce, Tabasco ac olive oil. Perfecto. Mae'n cymysgu'r cyd yn y sos tan bod bob un darn di orchuddio. Ar ôl ffwli loadio'r asgwrn efo steak, mae'n topio fo off efo nionyn di piclo a dail watercress. Beef ar beef, baby. Bueno. Muy bueno. Mae hwnna'n anhygoel. Mae'r cyd tartar ar y top mor glân.
Mor tendar. Yn toddi ar y tafod, a wedyn mae mer asgwrn o dan fo, jyst yn mynd â fo i'r lefel arall. Na chdi dathliad o Rubia Galega. Dathliad o Hector. Diolch o'r iawn. O. A nôl adran Cymru, dwi wedi cwcio mwy o beef a mwy o bone marrow na neb, a dwi rioed di meddwl combinio'r ddau efo'i gilydd. Ysbrydoliaeth. Ysbrydoliaeth. Felly, oedd rhaid i fi drio cwcio steak Rubia Galega fy hun doedd. So, nes i ofyn i chef Rodri os oedd o ffansi trip bach i'r bwtsiar lleol. Casa de Carne, cartra cig. Methu aros. A dyna'n cael cook-on wedyn, brawd? Yes! Yes, mate! Hola! Hola, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo Muy bien. estás? Muy bien. Muy bien. Rubia Galega Baca. Vaca, rubia galega. Wow. Wow. Dwi di marw a mynd i'r nefoedd. Ac ar y drws i beef Narnia. Oh, wow. Mae'r cig ma'n edrych yn stunning. Mae rhain wedi cael ei aeddfedu am dros 50 diwrnod. A maen nhw o warthag rili aeddfed fyd. ¿Cuántos años maturation? La vaca tenía 15 años. 15 años. 15. So mae'r bilch yma yn 15 blwydd oed. Met. Mae'n age to the max yn barod. A wedyn, maen nhw'n rhoid o'n y chamber a AJ fy mwy. Rosa! Jackpot. Vamos, sí. Yes, heavies. Get the heavies mewn. Oh, boísimo. Sí. Fel la ti'n neud o, le? A jyst i pobl adra, da, ffrant o fawr di steak rad i am cymharu efo pen chdi. Sut mae fe'n edrych? A mae mwy na pen chdi. Perffaith. Waw. Ti'n meddwl sa'r fferwyr adran cadw gwartheg nhw am 15 years cyn neud pres allan nhw. Mae'n amser hir i ddisgwyl am pres, ynddi? Odi, ie. Absolutely. Rosa, cawn ni bagio hwn fyny? Can we talu? Pres, euros? We'll go talu? It's a present for you. A present? Oui, yes. No. Yes. No, Wow. regal. Mwah. Diolch yn fawr i ti, Rosa. Boss. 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 Diolch yn fawr. Thank you. Diolch. O'n i'n gwybod bod pobl Galician glen, ia. Ond beef am ddim. Waw. So, fydd rhaid i ni drin hwn efo digon o barch. Chef Rodri. Mae wedi bod yn plesar enfawr cael chdi draw yn Galicia. Dwi'n hollol glytid mae'n noson ola chdi. Ond, da ni efo'r steak gorau y byd, a da ni yn mynd allan efo bang. Tan amwg, Rubia Galega, gêm bach o pŵl wedyn, llwyth o win, a ylu ar y steak ma. Dwi'n gwybod nath ni drwlio dros hwn llwyth dyna, ond just ylu ar hwnna. Mae hwnna'n wallgo. A cwcio hwn yn rili syml. Dim olew, dim byd, dim yn anad i fi, mae'n pwynt o ffat yna fo. Ar y tân. Steil Galicia, llwyth o halan. Yes. A peidiwch o poeni, di'r halan na ddim yn mynd i aros ar y steak, iawn. Mae'n mynd i hallu'r steak yn perffaith, a pan mae'n cael flip, mae'r halan yn disir o'na. Ie, perffaith. Ar ôl 5 munud, mae'n cael flip. A mwy o halan ar yr ochr arall. A dwi'n beistio fo efo menyn a rosmari i gadw i'n juicy. Mae'n o'n tynnu off gadw i restio? Ie. Mae hwnna'n dal yn mynd i coginio. Ne. O, restio hwnna'n faint. 10, 15 munud. Mae'n essential, ynddi? Odi, ie. Ar ôl i fi arestod, mae gyd o'r muscles na yn mynd i relaxo. Mae'r steak ma'n mynd i fod yn berffaith. A jyst edrych yn chdi siarad am steak yn troi fi ar mor gymaint. Da ni'n cael uffar o boys night in yno. Come on, boy. I wneud y boys night in ma hyd yn oed o well, da ni'n cael salad tomatoes efo olive oil. A dwi'n chario pipura padron sy'n lleol i Galicia. Yn ôl y sôn, mae un o bob deg yn rili poeth. Fi byth di cael un spacey. Mae pobl yn dweud, mae always chance ydi gael un spacey. Ti'n ei bita 10 miliwn. Ti da, bydd yn spicy. Yes. Make it rain. Wow. Iawn ta fet.
un peth sy'n adlyn platio fyny. A ti'n gwybod beth di enw fi? FLAMEBASTER. Yes, Let's baby! go. Mer, asgwrn, neu menyn dew, sa'n nain fi'n dweud. Da chi barod hwn, os mae'n ond un te caroni a boys? Woo-hoo-hoo! Wow. Wow! Lwme! Nawr, mae hwnna yn epic. Flame basting baby yn Galicia. Amigo! Woo-hoo-hoo! Watch how fi'n ei bwllan ffansa'r dan! Fi'n ofalus, boi. Wow. Mate. You're living up to your name, huh? Iechyd da, brawd. Iechyd da, brawd. A dwi eisiau chdi cael yr honor i mynd amdani cynta. Diolch yn fawr. Oh. Oh my God. Ta-da. Dio dda, met, dio dda. Mae hwnna yn stunning. The beefiest beef fi byth di gael. O'n i'n dall o beef yn gallu cael ei turbocharge i fod mor beefy a hynna. 15 mlynedd o byw, dyna ia. Mae'n cael bywyd anhygoel. A da ni di trin y cyd yna efo mor cymaint o cariad. A mae'r cyd yna rewardio ni wan efo'r steak gora dwi rioed cael. O'n i yn meddwl dda ni fo'r beef gora yn Cymru yn y byd. Na. Ond... Mae hwnna... Dwi'n rhoid y blas i beef, fatha dda. Diolch i ti, Chris. Diolch i chdi, met. Diolch i chdi, e. Dwi'n cael tomato bach fyd. Da ni rioed i cael un spicy o blaen, met. Ali, mae hwnna fatha scotch bonnet. Na, met? Na, mae rhaid i ti. Nes i gael y beef. Na. Mae fe'n mynd i digwydd un o'r dyddiau yma. Just nid heddi. Waw. Grathinias, Galicia. Diolch yn gael fi, Chris. Mae hwn wedi bod yn absolutely special. Dwi'n mynd i cofio hwn am byth. A fi hefyd, met. A fi hefyd. Yup, ella bod Rhodri yn gorfod mynd nôl adra i'r gegin yng Nghymru, ond mae gen i lot mwy o Sbaen i flasu. A nesa, dwi'n mynd i Ynys Mallorca. O fwytau stunning sy'n mynd i matcho dy dardyn credit di allan. Na chdi bwr efo fiw. I lefydd rhad ond hollol flasus. Mae'r paradwys heilog yma yn fecau chefs a Chymru. Sy'n caru'r hael. Gorgeous, nag yma. A mae yna bethau yma swn i'r rioed dim el rhoi ym nghed o blaen fyd. Mae mor creamy. Doedd yn mor hall na bod ni'n ddisgwyl.